Dí is mise crochórda Faoite, is as Contae leise iad maclán fad, ach rug agus tóga mé in nás na rí Contae Chill Dara. Ach inis tá cónaí orm I trá na Pailme Thiar, I Florida Theas, stát Aontaithe Mheiricea. Tá min rála síl an seo Florida. Is even lum an tas, is even lum an green, agus is even lum a bit in aice leis na bharga. Tá deisna an seo Florida freisin mo chuid Gaeilge úsáid. Tá club Chumann Ti an idir Miami agus trá na Pailme Thiar dar banam club Chumann Ti Florida Theas agus bín cluichí acu in Orlando agus Savannah in Georgia. Comála sin bín golóir tíotarna timp na háite. Seo an áit is fearr I Florida Theas piúnta Guinness all. An teachtarna seo dar banam ó séas. Rudí is fearlumm faoi Mheiricea ná just an méid daoine atá an seo, an méid cultúr atá an seo, an méid taithí a fórmé óbhóg mé an seo, an méid daoine a chas mé leis. Agus is féidir le duine ar bit a bheith just mar iad hain an seo I Mheiricea. Tá Mheiricea có difriúil go Europe, go Éireann, go aon tír eile ar domhan. Bhfuilfinn go cinnte daoine teachtain seo má tá deis acu. Bhhailm helórá le gach duine atá Somália, tásúlam go bhfuil gach duine ag cuineáil go maith, chuinnig Ísláán agus feicim mé go luath sibh.